Hice la receta de Samantha la cocinera de espagueti rojo. Es mi primera vez haciéndolo, nunca los había comido de este estilo. Vamos a ver qué tal. También buenos, tienen un sabor muy diferente. Me encantaron. Es mi primera vez haciendo espagueti rojo mexicano, el estilo mexicano, al estilo de ella. So good, como dice ella. Great job.